Ivan Jut. El Naives Rogotovo. Zadeva takoj za njim, to pa je Lia Francis Sport Hyper v rokah Georga Prukerja. 336 in 50.